Salut les amis. Voilà, hier j'ai posté un post pour Cynthia comme quoi elle allait travailler sur un chien agressif. Voilà, aujourd'hui c'est Igor, malinois, 5 ans. Igor a travaillé la sécurité et le mordant. C'est un chien qui développe pas mal de dangerosité. Et Cynthia va essayer de le canaliser, va essayer de faire quelques approches pour essayer de gagner sa confiance. Voilà. Ciao les amis. Pas bouger. Pas bouger. Pas bouger. Pas bouger. Pas bouger. Non. Pas bouger. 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 I'm like Chipos, man. I got this, yeah. Pas bouger! Stop! Pas bouger!